Hello there, this is Salim speaking, and in this video, we're going to learn some verbs in Swahili. Kufungua, to open. Kufungua, kufungua, to open. Tafadhali fungua mlango. Please open the door. Tafadhali fungua mlango. Tafadhali fungua mlango. Please open the door. Kuchemsha, to boil. Kuchemsha, kuchemsha, to boil. Nataka kuchemsha mayai. I want to boil some eggs. Nataka kuchemsha mayai. Nataka kuchemsha mayai. I want to boil some eggs. Kubeba, to carry. Kubeba, kubeba, to carry. Siwezi kubeba huu mzigo. I can't carry this luggage. Siwezi kubeba huu mzigo. Siwezi kubeba huu mzigo. I can't carry this luggage. Kunyanyua, to lift up. Kunyanyua, kunyanyua, to lift up. Nyanyua mikono yako. Lift up your hands. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Lift up your hands. Kushusha, to put down from a place or to lower. Kushusha. Kushusha, to put down from a place or to lower. Shusha sauti yako. Lower down your voice. Shusha sauti yako. Shusha sauti yako. Lower down your voice. Kutengeneza, to make or to repair. Kutengeneza. Kutengeneza, to make or to repair. Mtoto ametengeneza ndege ya karatasi. The child has made a paper plane. Mtoto ametengeneza ndege ya karatasi. Mtoto ametengeneza ndege ya karatasi. The child has made a paper plane. Kurekebisha, to repair, to correct or to adjust. Kurekebisha. Kurekebisha, to repair, to correct or to adjust. Rekebisha makosa yako. Correct your mistakes. Rekebisha makosa yako. Rekebisha makosa yako. Correct your mistakes. Kufanya, to do. Kufanya. Kufanya, to do. Unafanya nini? What are you doing? Unafanya nini? Unafanya nini? What are you doing? Kusimama, to stand up. Kusimama. Kusimama, to stand up. Mvua ikinyesha, usisimame chini ya mti. When it rains, don't stand under a tree. Mvua ikinyesha, usisimame chini ya mti. Mvua ikinyesha, usisimame chini ya mti. When it rains, don't stand under a tree. Kukaa, to sit. Kukaa. Kukaa, to sit. Usikae kwenye hicho kiti, kimevunjika. Usikae kwenye hicho kiti, kimevunjika. Don't sit on the chair, it's broken. Kuvaa, to wear or to dress. Kuvaa. Kuvaa, to wear or to dress. Yule kijana amevaa kofia nyeupe. That boy is wearing a white hat. Yule kijana amevaa kofia nyeupe. Yule kijana amevaa kofia nyeupe. That boy is wearing a white hat. Kuvua, to undress. Kuvua. Kuvua,
to undress. Kuvua can also mean to fish, but in this example, kuvua means to undress. Vua viatu vyako. Take your shoes off. Vua viatu vyako. Vua viatu vyako. Take your shoes off. Kunyeshea, to water. Kunyeshea. Kunyeshea, to water. Usisahau kunyeshea maua. Don't forget to water the flowers. Usisahau kunyeshea maua. Usisahau kunyeshea maua. Don't forget to water the flowers. Kulalamika, to complain. Kulalamika. Kulalamika, to complain. Acha kulalamika. Stop complaining. Acha kulalamika. Acha kulalamika. Stop complaining. Kutania, to joke. To kutania. Kutania, to joke. Acha kunitania. Stop joking with me. Acha kunitania. Acha kunitania. Stop joking with me. Kuendesha, to drive. Kuendesha. Kuendesha, to drive. Siwezi kuendesha baiskeli. I can't ride a bicycle. Siwezi kuendesha baiskeli. Siwezi kuendesha baiskeli. I can't ride a bicycle. Kuchagua, to choose. Kuchagua. Kuchagua, to choose. Chagua unachopenda. Choose what you like. Chagua unachopenda. Chagua unachopenda. Choose what you like. Kukoroga, to steer. Kukoroga. Kukoroga, to steer. Koroga supu. Steer the soup. Koroga supu. Koroga supu. Steer the soup. Kubadilisha, to change. Kubadilisha. Kubadilisha, to change. Nataka kubadilisha hichi kitabu. I want to change this book. Nataka kubadilisha hichi kitabu. Nataka kubadilisha hichi kitabu. I want to change this book. Kuzunguka, to turn or to go round. Kuzunguka. Kuzunguka, to turn or to go round. Nataka kuzunguka dunia. I want to travel around the world. Nataka kuzunguka dunia. Nataka kuzunguka dunia. I want to travel around the world. Kugeuza, to turn or to flip around. Kugeuza. Kugeuza, to turn or to flip around. Geuza kurasa. Turn the page. Geuza kurasa. Geuza kurasa. Turn the page. Kupanga, to plan, to arrange, or to put in order. Kupanga. Kupanga, to plan, to arrange, or to put in order. Panga vitabu vyako. Arrange your books. Panga vitabu vyako. Panga vitabu vyako. Arrange your books. Kufunika, to cover. Kufunika. Kufunika, to cover. Jifunike vizuri, kuna baridi. Cover yourself properly, it's cold.
Jifunike vizuri. Kuna baridi. Jifunike vizuri. Kuna baridi. Cover yourself properly. It's cold. Kufunua, to uncover. Kufunua. Kufunua, to uncover. Usifunue chungu. Don't uncover the pot. Usifunue chungu. Usifunue chungu. Don't uncover the pot. Kuamua, to decide. Kuamua. Kuamua, to decide. Umeamua kufanya nini? What have you decided to do? Umeamua kufanya nini? Umeamua kufanya nini? What have you decided to do? Thank you for watching, and that's all for today. See you in the next lesson.